Bilten nouvel pour sa Sanmdi le 6 Novanm. Bonswar tou dimoun e byenveni pour swiv nouvel. Nou demar sa bilten avek bann gran tit parey labitid. United Seychelles i organiz kontinyasyon 34yenm kongre apremidi, kontinyasyon sa kongre ki ti fer an Out sa lannen. Aktivis US ti ganny prezante avek bann manm Komite Egzekitif Nasyonal sa parti. Serten biznes e lotorite konsernen i eksprim konsern avek aktivite protestasyon dan sant lavil dan Sanmdi bomaten e dir ki sa pe afekte biznes. Minis pour Ledikasyon in vizit trwa lekol Leta lo Praslin konman parti en seri vizit ki i pe fer kot bann lekol Sesel. Strateol 2 ki etidye bann prosedir stratosferik e rol ki i zwe dan determin sanzman klima, i Sesel pour lansman 12 balon dan lespas pour misyon obzervasyon klimatik. Nou vwar bann detay aprezan. United Seychelles i organiz kontinyasyon 34yenm kongre ozordi. Sa in fer apremidi kot Sant Konferans Enternasyonal. Premye parti sa kongre ti fer an Out sa lannen, kot partisipan ti diskit serten lamannman dan Konstitisyon, parti kot zot ti osi kree kondisyon pour elarzi Komite Egzekitif Nasyonal, NEC. E zisteman, apremidi, aktivis parti US ti ganny prezante avek bann manm NEC. Sa i bann dimoun ki pou diriz parti US, enkli responsab diferan distrik atraver pei, dirizan Forum Lazenes, dirizan Forum bann Madanm, parmi lezot. In osi annan lentervansyon par diferan group dan sosyete, enkli veteran, fanm ek zenn profesyonnel. Pandan ki i ti pe adres bann delege, dirizan parti US, Patrick Herminie, in demann avek aktivis pour ini e tir okenn form divizyon dan parti, keksoz ki i dir pou ed US ranport eleksyon 2025. In osi demann avek aktivis parti US pour vin bokou pli angaze e pour al ver popilasyon e promouvwar prensip parti US. I demann avek aktivis pour denons okenn form diktatir, inegalite sosyal ki i dir i egziste an se moman dan pei. Serten biznes e lotorite konsernen i eksprim konsern avek aktivite protestasyon obor Lorloz dan sant lavil dan Sanmdi bomaten. Biznes e lotorite i dir ki zot respekte drwa tou dimoun pour eksprim zot lopinyon anba Konstitisyon, me zot pe dir ki landrwa kot sa bann aktivite pe deroule pe afekte zot biznes e limaz Sesel, sirtou la ki lendistri tourizm in rekomanse. Serten biznes pa'n oule koz devan kamera. Manager restoran Lansiv Cafe, Wendy Puholaus Wansing, i dir son biznes pe ganny afekte direkteman akoz i pros kot protestasyon pe fer. Tou dimoun i annan drwa pour eksprim son lopinyon ki mwan mon pa against sa mwan. In arive premye Sanmdi ki nou'n war in vin en dezyenm Sanmdi, ki nou war i pe vin every Sanmdi. Nou biznes nou fek ouver avek sa peryod COVID, ou konnen, i pa fasil pour run en biznes. Nou pe try pour nou sey lev nou biznes, me once ki nou ganny en pe kliyan, ou trouve ki nou pli ale nou pe ganny en pti pe plis disturbance. Like Sanmdi pase, ti annan en pti pe plis tapaz, ti annan en group, la pe vin de group, ki tou dimoun annan drwa eksprimen. Me selman konmsi i distrer nou en pti gin dan nou loperasyon ler nou pe travay, espesyalman ler ou tann bann shout, bann lanmizik, i distrer nou en pe ler nou pe koz avek, especially ler kliyan pe pas order, ki i fer li en pti pe enkonfortab pour nou. Nou bezwen demande pardon madanm, pardon, which is, pour nou i pa nice, konmsi ou pe demann en dimoun detanzantan what son order, ou konpran? Nou war ki sa bann komosyon pe ariv dan nou bann peak days ki ler ariv at the end of the afternoon, nou war konmsi kliyan i bes en pti gin. Nou osi nou pe sey struggle pour nou sa, sa bann dimoun ki vin isi, menm Seselwa osi, i annan ki pa kontan tapaz, ou konpran? Ki menm ki lezot touris i demann ou ki pe arive la. Parfwa ou dir, be, pe ariv en pti komosyon laba, be dimoun la i war annan sa bann komosyon. Sa i tant pour anpes zot vin sa landrwa, parski zot pe vin rod en getaway pour zot relax zot. Be ler zot war sa bann disturbance, konmsi en pti pe fristran pour zot, konmsi ler mon vin dan pei Sesel, mon vin relax, ler pe al dan pei, pe al anmenn sa zimaz laba ki, I don't see it nice konmsi pour nou pei, be parey mon pe dir ou, Zot annan drwa eksprimen whatever ki zot pe rod eksprimen. Ti a bon ki keksoz i ganny fer in regard to that, pour lavenir nou biznes konmsi. Parski si sa pa ariv tou le Sanmdi, then nou ki pe ganny afekte, ou konpran? Zot osi zot annan drwa pour eksprimen. Rod en venue pour zot, zot ava eksprim zot lekor, ki nou osi nou kapab travay konmsi. Parski la ou pa pe get zis en kote la, ou bezwen get toulede kote, ou konpran? Ki sa ti pou kekfwa fer sa bann dimoun feel en pti pe pli at ease, e nou osi nou ti kapab run nou biznes smoothly avek bann dimoun happy. E swivan sa bann konplent ki'n ariv kot son lofis par serten biznes e osi manm piblik, Mer Lavil David Andre i dir sa i en konsern pour aktivite ekonomik bann lokater e sekirite dimoun ki vin fer tranzaksyon dan lavil dan Sanmdi. Bann aktivite koumsa, i definitivman, i deranz lavi tou dimoun an vil, ki swa bann dimoun Seselwa ki pe vin an vil, ki swa bann viziter, e bann biznes ki pe operate, pe fer zot bann aktivite, definitivman, i deranz lavi tou dimoun. Ou konnen letan ou anvi eksprim en keksoz la, i oke, mwan, mon napa problenm ek sa, mwan. Me selman i annan en fason pour fer e ki kote ou fer li. Pa fer li dan en fason ki pou vin, parey Prezidan in dir, en nwizans, akoz la, i vreman in vin en nwizans e tou dimoun pe ganny afekte par sa. E mon krwar pa okenn Seselwa ki annan en pe lespri dan son latet, i anvi ki son lavil, ki son pei, i tonm dan en sitiasyon kot nou napa respe pour kanmarad, nou pa respekte lalwa, e nou viv oubyen nou fer sa ki nou krwar nou anvi. I pa marse sa, i pa bon, i pa bon ditou sa latitid. Akoz, ou konnen mize i en keksoz ki i zener en bon pe larzan pour Departman Kiltir. E direktris mize, Madanm Ondiek, i ti pe fer mwan konpran ki nou ti pe fer apepre 6000 roupi dan Sanmdi. E resaman, in fer apepre 400, 300 roupi. So, i montre pour dir touris, viziter pa pe vini. E nou pa kapab les en keksoz koumsa afekte nou bann aktivite. Akoz, pa bliye, nou pe koz lo, nou relans nou lendistri tourizm apre, anfen, nou still ankor dan pandemi, me selman frontyer in ouver, touris pe rantre, e nou bezwen profit tou lokazyon pour fer sir ki sa touris ki vin Sesel, i pas en bon sezour, e i anmenn, i depans larzan Sesel. Nou pa kapab vini fer zot per, fer zot, mon pa konnen, mon efare, epi antretan nou osi nou biznes pa marse, e i pa en bon repitasyon ki pou bon pour Sesel. Nou tou nou Seselwa, e nou tou nou sipoze kontan nou pei, kontan nou lavil, kontan nou vwazinaz. E i enportan pour nou konport nou dan en fason ki nou pa nwi lezot dimoun, e nou pa sali nou landrwa, e nou pa vin en danze pour dimoun otour nou, e pour nou lekor osi. Nou annan bokou problenm dan sa pei ki fodre nou rezoud. E mwan, mon demann bann dimoun, silvouple, bann konportman ki pa bon, annou arete. Se lafet Nwel ki pe E Msye Andre in osi dir ki son biro pe met pare pour lafet Nwel ki pe aprose, e sa lannen zot pe mazin anmenn en pe plis lanbyans dan lavil. Se lafet Nwel ki pe vini, e definitivman nou pou fer sir ki nou lavil i ganny anbeli, i ganny dekore pour annan sa lanbyans Nwel. E mon swete ki tou dimoun i kapab donn en pti koudmen pour fer li. E bann aktivite ki nou anvi plan, fodre espere nou a kapab fer li avek en lanpler en pti pe plis ki lannen pase. Byensir, kont teni bann kondisyon ki Minister Lasante i ava donn nou. E mon espere ki sa Nwel i ava anmenn lanbyans en pti pe pli meyer ki lannen pase. Evantyelman, nou ava amelyor lo la. Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, ansanm avek en delegasyon, in vizit trwa lekol lo Praslin. Bi se pour vwar bann ansenyan e zanfan pandan laprantisaz e ki mannyer minister i kapab kontinyen anmenn zot sipor pour bann lekol. Sa i form parti en seri vizit ki'n deza konmanse dan bann lekol lo Mahé. Minis Justin Valentin ti konmans son vizit kot lekol segonder Praslin ki dan distrik Grand Anse. In pas dan diferan laklas e la in koz avek ansenyan osi byen ki etidyan. Konman avek en human pilot there, which is an awesome student. Apre, Minis Valentin fer rankont avek management. Parmi bann pwen ki'n met devan, i posibilite fer size A-Level e Business Studies lo Praslin, dan plas ki etidyan i desann Mahé. Posibilite pour fer A-Level Praslin, serten teacher ki kapab teach sa nivo, ouswa nou kapab osi servi lezot dimoun an deor. I pou benefisye lekol dan lesans kot nou kapab annan serten teachers dan lekol ki annan lezot size ki zot kapab osi delivre. E zanfan ki en nivo en pe pli o, me selman i ti en pti pe reluctant pour li al Mahé, e sa i, mon krwar, ti pou benefisye. Minis ti ariv kot lekol primer Grand Anse, i ti ganny akeyir avek en sanson ki zanfan nivo P6 ti pe sante. Apard vizit bann laklas, minis ti aksepte donasyon en liv avek tit Jasper lo lapar lekol. En liv ki en paran, Audrey Lavigne, in ekrir. I baze lo en karakter apele Jasper ki fer letour lo bann zil Sesel e dekouver plizyer keksoz andemik. I wanted to donate some of my books to the schools of Seychelles, hoping that I encourage more reading in children and teach them some interesting facts about our beautiful islands in a fun and educational way. Apre ki ti'n resevwar liv, Minis Valentin ti prezant en kado avek Madanm Diana Germain, ki en ansenyan lakres pour plis ki 45 an. Minis ti remersye li pour lakantite letan ki'n fer dan lansennyman. Mon krwar mon'n tenir la tou sa letan akoz lanmour ki mon annan pour zanfan. E zanfan osi en fason zot te gid ou dan ou lavi. Nou santi nou fyer demen ler nou war nou bann zelev ki'n vin kot nou pa konn ni ekri. Ler zot sorti la, zot pe ekri, zot pe lir, zot vin dan sa sosyete, nou war ki zot vini, nou feel proud. Minis Ledikasyon in osi al kot lekol primer Baie Sainte Anne, kot in vwar fasilite ki sa lekol i annan an plas e koz avek bann ansenyan sa lekol. Minis Valentin in dekrir lekol lo Praslin konman bann ki pe kontinyelman bouze. Mon war zot pe sey zot mye, bann teachers, mon war zot moral i very high. E osi bann management, mon war zot, zot pe rod bann diferan alternativ. E pour nou, sa dan Minister Ledikasyon, pour mwan, sa i ankourazan kantite. Alors, i bann keksoz ki ou anvi war ler ou pas kot bann lekol. An se ki konsern formasyon pour ansenyan e osi etidyan ki fini nivo S5, in dir zot pou vwar ki mannyer lavenir sa pou kapab ganny fer lo Praslin menm. Sa lespri, si nou ti kapab fer A-level, A-level, business studies e osi lansennyman, konmans reflesir si nou pa kapab fer sa lo Praslin, as opposed ki marmay i desann Mahé. Apre, byensir, avek bann pieces, nou ava gete ki mannyer sa i kapab ganny fer, me dabor nou bezwen gete si bann paran ouswa bann etidyan Praslin i ava welcome sa nide ki nou pe avans devan. Konsey Minis in aprouv plizyer regilasyon ek polisi pandan son rankont yer State House. Draf proze lwa 2021, lavyasyon sivil, hijacking e lezot lofans in ganny laprouvasyon Konsey Minis. Sa draf i annan pour bi asire ki Sesel i an konformite avek bann standar enternasyonal e fer li vin en lofans letan en dimoun i pran otaz en avyon dan rezyon Sesel. Konsey Minis in osi aprouv draf regilasyon lavyasyon sivil 2021, lanket lo bann aksidan e lensidan aeryen. Konsey Minis in osi aprouve pour ki bann vander lo semen dan lavil i ganny met dan en landrwa ki pli an sekirite e konfortab. Pandan zot rankont yer, Konsey Minis in osi aprouv sinyatir en lakor ant Minister Lasante Sesel e Minister Lasante Rwayonm Marok pour ede annan pli bon kooperasyon dan domenn lasante ant le de pei. Konsey Minis in osi donn son laprouvasyon pour en kad legal pour Lekol Teknik Nasyonal e dele letan pour lenplimantasyon sa lekol e osi fason pour ogmant bann travayer kalifye. Konsey Minis in osi diskit lo rezilta lodit ki'n ganny fer lo school meals, manze lekol, e in osi aprouv provizyon pour amelyor manze lekol. Sa konsey in met lanfaz pour amelyor kalite manze e a en pri rezonab pour benefis bann etidyan. Konsey Minis pe demande pour annan konsiltasyon avek etidyan e paran osi. Avek bann size sanzman klima ki pe vin de plizanpli enportan, bann serser e lazans konserne avek klima i vwar lenportans pour fer resers ki pou amelyor bann desizyon e lenformasyon previzyon letan. Strateole 2 i form parti Lorganizasyon Mondyal Meteorolozi ki etidye bann prosedir stratosferik e rol ki i zwe dan determin sanzman klima. Bann lobzervasyon ki sa progranm i fer i kapab ed bann sant previzyon letan atraver lemonn pour zisteman amelyor lenformasyon lo previzyon letan. Sa misyon syantifik i an se moman Sesel pour lansman 12 balon dan lespas pour misyon obzervasyon klimatik. Misyon obzervasyon Strateole 2 i en proze syantifik an servan balon pour etidye bann karakteristik latmosfer dan bann zone entertropikal, vedir sa rezyon otour later obor ekwater. Sa proze i avek bi pour ganny en meyer konesans lo bann fenomenn klima ki arive dan sa rezyon. Progranm Strateole 2 i konpri en lekip avek apepre 50 reserser e obzervater ki sorti dan diferan laboratwar atraver lemonn. Sa misyon i en proze inisye par Lafrans an partenarya avek Lanmerik. Sa bann obzervater i larg balon avek presyon ki anmenn lenstriman ki mezir, par egzanp, lentansite e direksyon divan, presyon, tanperatir e menm bann nyaz ki byen o. Menm si i preski enposib pour determin larout presiz sa balon pour en peryod letan, Sesel in ganny swazir pour proze lansman sa bann balon pour kouver en pli gran rezyon Losean Endyen apartir isi. En fwa ki zot in ganny large, sa balon i annan potansyel fer de fwa letour later pandan en peryod 3 a 4 mwan. En fait, on amène les moyens d'emmener les instruments scientifiques là où ils ont besoin de faire leurs mesures. Donc ce sont les ballons, les nacelles que vous avez vues et toute l'infrastructure dont on a besoin pour arriver à collecter toutes ces données. A lokazyon Festival Lasyans le 5 Novanm, lanbasader Lafrans pour Sesel, Dominique Mas, ti vizit sa sit yer ki baze kot stasyon meteorolozi Pointe Larue, kot Airport Enternasyonal, pour li ganny en pli bon apersi lo sa resers ki pe ganny gide par Sant Letid Spasyal Franse. Bien sûr que on sait tous les efforts qu'on doit faire pour arrêter, disons, le réchauffement climatique. Bien sûr qu'il faut réduire nos émissions en gaz à effet de serre. Bien sûr qu'il faut imaginer des mécanismes de compensation. Mais pour prendre les bonnes décisions, pour connaître les bons chiffres, on a absolument besoin de la science. Et c'est tout l'intérêt aujourd'hui de ces recherches scientifiques. L'intérêt à court terme, c'est certainement d'alimenter la météorologie pour des données rapides. Sa misyon syantifik in konmanse depi boner Oktob sa lannen e pe ekspekte ale ziska milye Desanm. En total 12 balon i ekspekte ganny large pandan sa peryod letan e ziska la, wit balon in deza ganny large dan ler. On va s'intéresser énormément, par exemple, aux cellules convectives, aux nuages à fort développement vertical, les cumulonimbus, qui vont contribuer à transporter les gaz à effet de serre, le dioxyde de carbone, le méthane, la vapeur d'eau, de la surface de la Terre vers les plus hautes couches de l'atmosphère, jusqu'à 20 kilomètres d'altitude. Et en fait, le contenu en vapeur d'eau de la région qu'on appelle la stratosphère, donc qui se situe au-delà de 20 kilomètres d'altitude, a une influence sur le climat que l'on observe à la surface de la Terre. Apre sa, sa sant i sirvey mouvman sa balon, anmas bann lenformasyon ki lenstriman i anmase e analiz sa bann lenformasyon. E Msye Vincent Amélie i dir ki sa kolaborasyon ant sa sant resers e Lotorite Meteorolozi Sesel i date depi plizyer lannen e ki i selman en komansman dan pli gran letid lo bann karakteristik sanzman klima. Dan bann moman apropriye, nou pou envit bann lezot sekter ki mon santi ki sa i ava ed zot osi pour le kote adaptasyon ek mitigasyon, parski adaptasyon, mitigasyon Sesel, fodre ki toultan i pe ganny fer baze sa ki nou apel science base. Sa i ava ede, be a moman apropriye. La, pour le moman, nou dousman, trankilman, fer resers neseser, kolekte lenformasyon, analize, apre nou a bouz a lot nivo. Avek COP26 ki'n fek terminen an Glasgow, e bann pei ki pe donn zot langazman pour redwir lemisyon gas e pour pli byen konpran sanzman klima, bann reserser e obzervater i ekspekte ki sa resers i en pa dan en bon direksyon a lavenir pour bann sant meteorolozi. Depi Mardi le 2 Novanm, Unit Lentelizans Finansyel, FIU, in lans son platform nimerik ki bann antite domestik pou kapab anrezistre lo la anba lalwa Beneficial Ownership. Sa lalwa i egziste ki sa bann antite i deklar tou zot aksyonner ki benefisye avek omwen 10 poursan par dan sa antite oubyen ki annan lenfliyans lo fonksyonnman sa lakonpannyen. Zot annan ziska lafen di mwan Zanvye lannen prosenn pou fer sa bann deklarasyon. Bann antite domestik ki pou ganny afekte par sa nouvo lalwa Beneficial Ownership i enkli bann lakonpannyen ki'n anrezistre anba lalwa lakonpannyen 1972, bann partenarya legal e bann lasosyasyon. I annan en pe letan ki Biro Rezistrar Zeneral e Unit Lentelizans Finansyel, FIU, parmi lezot partener, in konmans en prosesis pour sansibiliz zot lo sa lalwa e osi pour anrezistre zot. Semenn pase sa kanpanny in al lo Praslin ek La Digue. Napa nanryen mal kot ler ou annan en lakonpannyen ki annan son bann aksyonner ki lo rezis e osi annan bann beneficial owner. Sa de i kapab menm dimoun, ok? Savedir tou benefis, tou desizyon i ganny fer par sa de dimoun. Napa okenn dimoun ki deryer zot pe kontrol zot, oubyen ki pe pran bann desizyon signifikan an term zot bann aktivite. Me osi, i annan posibilite ki i kapab sa en aksyonner ki figir lo sa bann dokiman ki kot nou, ki tou dimoun i kapab ganny access avek, i kapab diferan osi avek bann endividi ki nou apel zot bann, ki nou pou kouver ozordi, ki nou apel zot bann beneficial owner, e ki zot pe benefisye, be selman zot non pa piblikman accessible. Ok, so sa i enportan pour fer mansyonnen. I annan osi, parey mon'n dir, bann asosyasyon, bann partnership. Dan lo kote asosyasyon, i enportan osi pour stress lo lefe ki en lasosyasyon, legalman, an prensip, zot bann manm pa sipoze pe benefisye. Ok? Ki sa i vedir, ler okenn, you know, okenn benefis ki ganny prodwi atraver bann lasosyasyon, i sipoze pour vin pour sa lasosyasyon pursue son bann lobzektif. Keksoz ki kekfwa nou take en pti pe for granted, se larealite ki egziste lo nou zil avek isi lo Mahé. So nou kapab ganny en bon lapresyasyon bann realite ki kapab prezant serten defi e i pou kapab ed nou pour nou go back, pour nou kapab vwar ki mannyer nou kapab accommodate sa bann defi. E ki fer ki, you know, sa bann demars ki nou pe fer i kapab vin en pti pe pli realistik when it comes to nou bann biznes ki lo, sorry, nou bann antite domestik ki lo sa bann zil. So now nou target se Mahé. E depi konmansman sa mwan, in ariv le moman pour sa bann antite domestik anrezistre zot lekor lo en nouvo platform online ki FIU in lanse. E la, zot pou bezwen donn detay lo bann aksyonner ki annan omwen 10 poursan par dan sa bann lakonpannyen, partenarya ou lasosyasyon. Se zot bann sekreter ki pou responsab pour fer sa bann lanrezistreman. Nenport ki landrwa kot zot ete, Mahé, Praslin, La Digue, dan konfor zot lofis, premyerman, sa rezis, zot kree li, zot kit li dan zot lofis, kot zot fer biznes, kot lofis zot lazans lokal, resident agent. E pour populate osi tou sa platform, zot kapab access sa platform nenport ki landrwa kot zot ete, insofar ki zot annan fasilite internet, ou en shareholder ki annan abilite pour appoint board direkter, ou retir board direkter, e alor dan sa bann ka koumsa, ou ganny trouve pour annan gran kontrol lo sa lakonpannyen, ou bezwen ganny konsidere konman en beneficial owner of sa lakonpannyen. Dezyenm lenstans, i ki si ou annan bann kontrol endirek, kantmenm let's say ou annan en dimoun ki en shareholder, me selman ou annan en lot dimoun ki kontrol sa shareholder, ki dir li tou sa ki i pou fer, ou annan en laranzman avek en lot dimoun. Dan sa ka koumsa osi tou, ou pou bezwen ganny kategorize konman en beneficial owner. Tou lenstans en beneficial owner, i bezwen en endividi, swa en madanm, swa en msye, ki annan en batman leker, parey nou dir. Apre, avek sa nouvo lalwa la, eski, par egzanp, si en nouvo lakonpannyen pe formen, i kontinyen al kot rezistrar, i fer bann prosedir parey avan, oubyen i bezwen anrezistre atraver sa nouvo platform prezan? Sa i en lobligasyon an adisyon ki zot pou annan anba bann lalwa ki ganny gouvernen lo kote Lofis Rezistrar Zeneral. Ler zot pou'n form zot lakonpannyen, apre sa dele letan ki zot in formen, zot pou annan zot, ou pou'n designate, ou pou'n ganny trouve konman en beneficial owner. Apre 14 zour, ou pou bezwen fer bann formalite pour ou kapab annan en rezis premyerman, e ler ou fini annan sa rezis, apre pour ou populate sa lenformasyon. So, irrespective of ou'n ganny enkorpore by Registrar, ou pou annan sa lobligasyon adisyonnel pour fer antre sa bann lenformasyon lo sa platform nimerik. An ka ki sa bann lakonpannyen ou lasosyasyon i annan bann partner aletranze ki osi ganny sa bann benefis e ki annan lenfliyans lo zot biznes ou lasosyasyon, sa osi zot pou bezwen deklare. Klib Soroptimist in fer en donasyon 48 fos tete e bann set rido avek Lazans Swen Lasante. Sa ti pou termin mwan Oktob ki ti dedye a maladi kanser. Sa donasyon in ariv en lavaler en pti pe plis ki 72 000 roupi. Sa klib ki en partner dan lalit kont kanser pandan plizyer lannen, in dir dan en kominike ki ansyen prezidan bann Madanm Soroptimist, Maria Moy, in osi konfirmen ki sa klib in fer peyman anviron 89 000 roupi. Sa i pou siport premye parti en letid 2 an online lo nivo Masters dan Advanced Oncology ki pou fer par Dokter Joanna dan Unit Oncology. Sa i form parti zefor sa klib pou amelyor swen bann pasyan kanser isi. Les Mamelles i annan en nouvo group scout lo nivo distrik. Sa group in lanse ofisyelman ozordi. Kordinater sa group in dir ki zot anvi travay pou elev nivo disiplin sa bann zanfan. En animasyon dan form en pyes teat, kot bann nouvo scout i demontre bann valer ki zot in aprann. E sa enn valer se pou annan konpasyon pour zannimo. Sa bann zenn i form parti group pour bann nouvo scout dan distrik Les Mamelles ki'n lanse ofisyelman ozordi. Manm Lasanble pour sa distrik, Bernard Georges, i dir ki konman en scout li menm, i pare pour ed sa mouvman e ki son laport i reste ouver pour zot. Ki zot pa pou tousel dan sa lalit. Mon'n promet, e mon konnen avek DA, ek tou nou bann leaders isi, pour ed zot, pour fer sir ki sa mouvman 18 Seychelles kontinyen grandi e vin toulezour de pli an pli byen. Call mwan ler zot bezwen, mon ti a kontan zwenn avek zot ler zot fer zot bann aktivite, mon ti a kontan la, mon ti a kontan vin regard zot, pa toultan natirelman, me tanzantan mon ti a kontan vin join zot konman en vye scout, pas en pti pe lenformasyon ki mwan mon annan, donn zot en pti pe lankourazman, me zot konnen ki tan ki mon la, mon pou deryer zot e mon pou siport zot. Sa group scout i enn ki'n ganny bokou sipor paran e bann kordinater pour li kapab bouze. En kordinater Scout Les Mamelles, Marianne Ahmad, i dir ki enn bi sa group se pour anmenn disiplin dan bann zanfan sa distrik. Bann zanfan Les Mamelles, nou bezwen travay for lo bann disiplin, akoz sa i mank bokou ek zot. Zot eparpiye, zot lager bokou dan semen, mon obzerv zot en kantite. La mon deside pour mon koz avek mon Area Commissioner. Mon dir li, enn de paran in konsilte mwan pour kapab fer en klib Les Mamelles akoz zot napa ditou aktivite. E mon'n aprose, in dir mwan wi, nou'n konmans donn form e nou'n ganny bokou zanfan. Sirtou ekout, anplis a sa, nou pran preski, nou pran pre 100 zanfan. Nou bezwen annan en tarif akoz annan tro bokou zanfan. Apre, nou napa ase leaders. De parmi sa bann nouvo scout, i Enouka Bibi e Rashid Victor, ki dir zot kontan zot in zwenn sa group. Sanmdi bomaten avan mon vin scout, mon ti al lanmes, mon ti zwe anler Mamelles, parey Misty dir, nou ti lager. Mon zwenn scout akoz mon war i enteresan pour mwan. Nou pe aprann en ta keksoz. Nou'n aprann nou 13 kalite promosyon scout e mon konnen nou kapab fer li. Mon santi mwan tre byen e i vreman gou. Mon kontan ler nou fer bann aktivite, nou al landrwa. Misty dir vini, nou ava fer bann keksoz pour nou aprann. Les Mamelles in vin premye distrik pour ganny group scout lo nivo distrik. Lezot group scout ki egziste dan pei i dan bann lekol. In annan gran lantouzyasm parmi piblik pour esey en nouvo keksoz, swivan louvertir premye biznes fast food enternasyonal kot airport yer, ki aprezan aksesib pour tou piblik, menm si zot pa pe vwayaze. Sa biznes Burger King i propriyete Minor Foods, lotel Avani ek lasenn biznes Ostralyen Coffee Club, ki annan 600 brans atraver lemonn. Menm si sa nouvo servis pe donn piblik plis swa lo kwa ki zot manze, Lazans Servis Lasante pe konsey piblik pour vey byen lo kwa zot manze pour evite ki zot ganny bann maladi kronik. Ver 7 er diswar, kot terminal domestik kot airport, gran lafoul dimoun ti ankor dan laliny kot Burger King, en biznes fast food enternasyonal, pe esper zot tour pour gout burger, chips e lezot prodwi sa lakonpannyen avan i fermen pour lazournen. Yer, sa kantite kliyan ti sirprann sa biznes, kot in vann apros 700 burger dan zis en zour. Burger King i pa nouvo Sesel, i ti operasyonnel an Zilyet 2018, me se selman dimoun ki ti pe al vwayaze ki ti ganny akse avek son servis. I ti fermen an Avril lannen pase akoz pandemi COVID-19, me la in reouver pour permet tou dimoun ganny akse avek son bann servis, ki swa zot pe vwayaze oubyen non. Mon aprann yer pour dir pe ouver. Ozordi mon'n deor, mon'n spend mwan apepre 10, 15 minit dan laliny. OK. But pour mwan i OK, i akseptab. Letan mon espere. Yeah, special burger, i enn mon prefere, mon kapab dir ou, fransman. Donk, sak fwa mon travel lontan, mon ganny sans mon aste toultan. Par egzanp, mon aste enn pour mon zanfan. I a ganny sans pour li goute, pour li konnen ki mannyer i ete, at least, wa. The food was exactly the same than in any other country in the world. So I guess it's nice. We just after a big flight, it was nice to have a little stop and to be able to eat something quite hearty. For health reason, I don't recommend that every morning, I would say. But from time to time, I really appreciate it. So I recommend it. Yeah. Burger King is always, you can't go wrong with it. But don't have it every day, please. Menm si Burger King i pe ofer bann kliyan lot swa dan marse burger ki deza egziste isi, Lotorite Lasante pe toudmenm konsey piblik pour vey byen sa ki zot konsonmen pour evite ki sa pa afekte zot lasante. Lo kote son laspe nitrisyonnel, i en prodwi ki nou apel processed meat, ki annan bokou bann disel azoute ladan, lagres, e menm i annan bann kemikal parey nitrites, ki letan ou pe get bann resers ki'n ganny fer en pe resaman sirtou, nou war ki annan en lyen ase pres avek serten form kanser. So, si en dimoun i konsonm bokou bann processed meat, ki pou enkli burger, bann prodwi parey luncheon meat, bwat bef, si nou servi li an gran kantite, nou vwar ki i ogmant risk en dimoun pour ganny serten kalite form kanser, parey kanser trip. Byensir, si en dimoun i deside pour li swazir pour li manz burger, i devret fer li dan en fason kot i pa pe manz li toulezour. Nou pa ekspekte ki dimoun pa pou manz sa ditou akoz i available. Me selman nou advice i ki parey ou kapab konpran, i fer sir ki si nou pe servi sa bann kalite prodwi, nou fer li once in a while, en fwa letan. E en fwa letan, i pa vedir en fwa dan en semenn, en fwa letan, i like maybe en fwa oubyen de fwa dan en mwan. E pli ki nou servi li pli rar, byensir, i ede pour redwir nou risk ganny bann maladi kronik. Eski vre ki parey zot dir, ler ou manz burger, i fer ou ganny en pe lapeze, fer ou vin gro konmsi? Definitivman, burger i annan en pe lagres anplis ladan, ki nou apel lagres satire, ki ganny azoute dan preparasyon sa prodwi, akoz pour li kapab ganny sa gou avek sa flavor, ou bezwen azout en bon pe lagres. So, si en dimoun pe konsonm li an gran kantite, definitivman, i kapab annan en laspe negatif an term fer dimoun met lapeze, e osi ede pour fer en dimoun devlop bann maladi kronik over time, parey dyabet, tansyon, bann maladi kardyovaskiler, ki relye avek obesite. Burger King i sitiye pros obor Coffee Club, kot terminal domestik kot airport. Toulede biznes son propriyeter i Minor Food Seychelles, ki en brans Minor International. Son louvertir ofisyel pou fer dan ankor enn de zour. SBC i oule fer koreksyon an rapor avek Pierre Possession. Dan nou rapor, nou ti dir ki Pierre Possession ti ganny depoze lo en glasi ki ozordi par deryer batiman Chaka Brothers. Me sa i pa leka. Anfet, i lo propriyete Adam Moussa. Sa landrwa, an se moman, i kouver avek lalyann e i pa posib pour vwar sa ros. Me direkter lakonpannyen Adam Moussa, Ayoub Suleiman Adam, i dir ki sa i sa landrwa orizinal. Parski kantite tranzaksyon li, i ganny vole, anmenn an Frans, apre retournen. Me orizinalman, apre moman ansyen, ti la deryer sa magazen, lo glasi la deryer. An 1933, mon papa ti fer en lagreman, Angle ti demann li pour pran, ti la kot nou an. Nou propriyete deryer. Angle ti be donn nou sa ros. Nou a donn en bout later, ozordi in arive. E si ou get sa portre, sa portre ki la ek mwan, sa portre, i montre ou pier de posesyon kot nou anmase. Me pa ti son orizinal kot i ti ete li. Kot Franse ti met li ti diferan. Konpran? E sa se agreman ki mon papa ti sinyen avek Angle an 1933. Si in bouze, kot nou anmas li, sa en lot zistwar. Me orizinalman, mon papa ti toultan ti dir nou pour dir ti la deryer, li menm ki'n siny sa. Trwa sispe zonm aze ant 20 a 25 an in ganny arete e pe deteni an koneksyon avek en lensidan ki'n arive yer, Vandredi le 5 Novanm, dan distrik St Louis, kot MNA St Louis ti ganny menase. Lapolis ti ganny alerte lo sa lensidan ver 5 er 5 apremidi, Kordgard Santral. En lanket detaye in konmanse dan sa enn ka. Sa trwa sispe i reste an detansyon lapolis, kot zot ekspekte ganny anmenn ankour Lendi. E en sispe zonm 51 an sorti dan distrik Beau Vallon ki ti enplike dan en lensidan le 20 Oktob dan distrik Beau Vallon, kot kat zonm ti ganny admet dan init swen entansif lopital Sesel, in ganny anmenn ankour Zedi le 4 Novanm, kot in formelman ganny sarze devan Lakour Siprem pour senk ka avek lentansyon pour koz lanmor en dimoun e senk ka avek lentansyon pour koz dimal grav en dimoun. Lakour in ordonnen ki sa akize i reste lo rimann ziska le 18 Novanm sa lannen, kot i pou repas devan Lakour. E se avek sa ki nou ariv alafen sa bilten nouvel pour sa Sanmdi swar. Mersi pour ki'n swiv e pas en sware agreab pour swiv larestan progranm lo SBC. Bonswar.